under attack! Get out, quick! Get out! Vorsicht da. Die Hamperer. Du, relativ weit oben, gell? Mit dem Hammer. Ja, dann durchgehen wir. Aber immer der gleiche, ja? Ja, Ladies, wie schaut's denn aus? Talk. Oh. Who sent you? I can't. The AIC would kill me if... Should've known you worked for Victor. Who told you where to attack? A merchant. The one who always gives us information. Dressed like that one over there. Er erstattet en Dolo-Bericht. Oh, oh. Jetzt, Ladies, macht's ihn fertig. Jawohl, weg das. Das hat die von mir. Bin genauso unverschämt. Noctis Räuberstulpen. Oh, der nix dabei. Mein Gott. Ja, ich seh schon. Das waren erfolglose Räuber. Wo war denn der Maulwurf, hä? Ach, da unten gleich. Pass auf. Links herum. Pass auf, den suchen wir schnell. Wenn wir schon mal da sind, oder? Hallo Fledermaus, ich bin's. Ja, war's das? Noch nicht. Der schwarze Maulwurf, der da vorne. Der gefährlich, ha? So ganz allein. Glaubst du selber nicht, ha? Das hätt mich schon gewundert. Oh. Ah, der Große. Deckung. Ein fliegender Maulwurf. Und Stufe 28, jawohl. Oh, kann man das Vieh. Oh, alle tot. Mein Gott. Ich merk schon, den haut dick von die Socken. Ja, so mit die Maulwürfe, ha. Gemeingefährlich. Also, Ladies, das reicht mal langsam. Oh. Die blöde Fledermaus, geh mir weg da. Ich glaub, die bringt mich um. Geh mir her da. Die Schnauze voll. Da sind immer noch zwei, ha? Mach die dummen Schleicher, ha? Ja, im Grunde war der gar nicht so schlimm, gell? Wenn er los wird. Da fahre mer gleich. Du Vieh. So. Grad noch die eine. Oh. Scheiße. Gleich im Arsch. Da fliegt er. Was hat er denn? Der schreit so komisch. Ich glaub, dem tut irgendwas weh, oder? Könnte man meinen. Ja gut, jetzt haben wir die Proben. Gott sei Dank. Und eine neue Stufe, ne, pass auf. Meine Fähigkeiten. Pass auf, zuletzt waren wir da unten. Dann nehmen wir gleich mal da, oder? Da die sagen. Etwas mehr Zeit, oder? Mehr Schaden, ha? Mann, ich war besser. Meine Attribute. Na, warte mal. Stärke. Gewandtheit. Meine Kraft und die Ausdauer. Ich nemm mal die Stärke, ha? Für meine Rüstung. Der nächste Punkt bei Stufe 31. Oh Gott. Das dauert wieder ewig. Jetzt kann ich nämlich die benutzen, seht das? Plus 18. Ja, warte mal. Dann könnte doch jemand anderen. Die dran, hä? Seht das? Was hat denn sie? Plus 14. Und dann kriegt sie die da. Seht das? Ja gut, ich tät mal sagen, zurück zu Dandolo. Kennt sie schon, oder? Nicht schlafen. Was ist denn das da? Stufe 2, das mach ich doch. So grad noch, gell? Ja, und? Wie komm ich zurück? Jetzt. Okay, dann schauen wir mal schnell bei Dandolo vorbei. Und bei dem Professor. Der möchte doch die Probe haben von dem Maulwurf. Pass auf, der Herr Professor. Ja, die putzen immer noch, ha? Der zum Aufhören. Hey, Brad. Zachariah, how's the hunting? Pass auf, seine Probe. I've got your last specimen. Oh my. A sample of the black mole. I can't even. If you only knew the contributions you're making, the discoveries from the storm locust glands alone, groundbreaking. And I'll be sure to cite your contribution in all my papers. You've earned it. A dream come true, really. You have another sample you're looking for? Indeed. The shield toad supposedly resides around the Mutant Valley. If you could, I would love to study its skin. Little is known about it. Mutants don't really disclose much about their city, but for a hunter like you, I'm sure capturing such a specimen shouldn't be a hassle. I'll do my best. Töte eine Panzerkröte. Oh Gott. Des werd der Panzerkröte net gfallen. Un mir aa net, weil ich mich owweärgern muss. Dandolo, ich komm zwecks meine Erfahrungspunkte. Ich möcht die abramme. Zachariah, what can I do for you? Pass auf, die Plünderer. I stopped the ambush and interrogated the looters. Right all along, Victor's behind it all, and he's got a man in Noctis feeding him information. Apparently one of your merchants, but they don't know his name. A merchant? Bullshit. There's not a merchant alive here who'd betray Noctis. That being said, a man came recently, a trader who left his corporation because he said they were threatening him. He was short on details and maybe long on lies. Bet ya he's our mole. Trader, merchant, all the same to the people of Ophir. Not to me, though. Not to a merchant. Maybe you could pay him a visit. I'll see what he has to say. Finde den Spion in Noctis. Ja, den find ich schon. Den ziehen mer aus em Verkehr. Der wird geteert und gefedert. Pass auf, der Spion. Aha, da unten. Der Spion, der mich nicht liebte. Der Mann wird mich hassen. Moment. Wobei, ich kann eigentlich meine Rüstung upgraden. Schon, gell? Meinen Rücken kann ich verbessern. Pass auf. Giftschaden, nein. Elektroschaden. Nehmen mer des da. Was sagt er? Metallschutz, scheiße. Gibt's so was? Sonst hab ich des Zeig immer in Massen dabei. Jetzt hab ich's net. Okay, die Spione. Oder der Spion. Der soll da unten sein. Hey, sag mal, Kollege, hast du Metallschutz? You, sir, just came at a fortunate time. Pläne. Ach, da gibt's Pläne, schön. Da schau her. Für bessere Dolche. Aha. Was haben wir denn an Kohle? Über 3000. Nehmen wir. Handschuhe. Upgrade-Plan für bessere Rüstung. Aha. Her damit. Kann ich schon, hä? Metallschutz. Was nehmen wir da? Dann nehmen wir mal 20. Das kauf ich für 1 Dollar. Ja, und der Upgrade-Plan, hä? Ja, da is der schön. Technomancer-Stab. Aufgabengegenstände. Der Schlüssel zum Windturbinenbereich. Ja, pass auf, erstmal der Spion. Der treibt da hinten sein Unwesen. Aber nimmer lang. Fragezeichen. Was haben wir denn da? Stufe 1, ganz gut.